AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.บริษัทเจริญพกพันธ์ก็จะมาในหัวข้อ What genetic is and is not please Thank you Dr. Put My biggest regret is never learning Thai but Dr. Put here has agreed to try to express what we're going to try to express today First of all let me just say how excited I am about being back at Suratani Really the first time I'm getting out after the pandemic And Suratani is kind of where I started. I first came to Suratani in 1989 when Black Tiger was just starting here. And so some of the faces are still the same ones that were 1989, but there's a lot of new faces as well. And it's the new faces that I really want to talk to the most. So I've typed this, what genetics is and what genetics is not. There's too much expectation of genetics fixing problems. Genetics was never to fix problems. Genetics is to advance a tool to increase the efficiency of farming. But it should never be seen as a fix of problems. On here I show that CP is both a white shrimp and a black tiger shrimp. I think we have spectacular stocks in both species, but today it's pretty much going to be the white shrimp. ครับก็คุณโรบินก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งขาวมาตั้งแต่ปี 1989 นะครับวันนี้สิ่งที่จะพยายามมาอธิบายก็คืออธิบายให้พวกเราเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งไหนที่เจเนติกในกุ้งเนี่ยทำได้ในการเลี้ยงแล้วก็สิ่งไหนที่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเจเนติกในการเลี้ยงซึ่งอาจจะต้องปรับปรุงในอย่างอื่นนะครับ CP ก็ไม่ได้มีกุ้งขาวอย่างเดียวก็มีกุ้งกุลาดำด้วย So this is going to be a theme. Genetics is a tool and not a solution. Solutions have to be had from management, from the total thing, the quality of the post larvae, the feeds, not just genetics. It is merely a tool that can be used either efficiently or not efficiently. เจเนติกนะครับก็คุณโรบินมองว่าควรจะใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจเนติกอย่างเดียวนะประสิทธิภาพของการเลี้ยงยังขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของลูกกุ้งอาหารแล้วก็การกลยุทธ์ในการจัดการบ่อนะครับ Now over time we've created different stocks for different situations. The first stock was a turbo introduced in 2008. That's our generalized stock. But as we started aiming toward maybe South America or northern China or Iran, where maybe the pond conditions are not as good, they're more challenging, we started creating the Kong, or as we now call it here, super wind. This is a more tolerant stock that has more robustness. And then as we started moving into the idea of supplying PLs and genetics for indoor farming of Europe, the United States, where we didn't have to concern ourselves as much for tolerance and challenges, we created the fastest growing stock, the CP Superfast. Again, this stock is selected 100% for speed or growth in the index. So it probably is less suitable for an open pond. ในช่วงที่ CP ได้มีการปรับปรุงพันธุ์กุ้งนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2008 นะครับก็เน้นในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์โดยทั่วไปก็ออกมาเป็นชนิดที่เราเรียกว่า CP Turbo นะครับแต่ว่าในตอนหลังที่สถานการณ์การเลี้ยงกุ้งเปลี่ยนไปก็จะมีความต้องการในการใช้กุ้งที่มีความทนทานมากขึ้นก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของสายในการปรับปรุงพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่มีความทนทานมากขึ้นหรือสายพันธุ์ที่จะโตได้เร็วขึ้น yes. Now on the far right we have what I call Gator Tough. I wouldn't wait for this. The indestructible, you cannot kill shrimp. It's called Gator Tough because gators don't get disease. They really are impregnable.
but we can dream for this, but I wouldn't wait for it. ครับก็ในการปรับปรุงพันธุ์ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวที่มันทนทานโรคจะไม่ติดเชื้อโรคเลยนะครับก็คงจะต้องมีการทำความเข้าใจในประเด็นนี้เชิญครับ Now we saw on the spectrum there's performance and then there's robustness. Performance is shown by this. We've increased the size distribution of these shrimp since we started. You can see back in 2006 less than 0% of crops were 30. And if we move up to 2021, 45% are greater than 30 grams. That's genetics. We've increased the size of the shrimp. Down below, we see an animal that's 160 grams. It was grown in a Malaysian farm. There was 5 tons of this. That is size. That is genetics. And then growth rate is on the right. The bottom line is where we started. And then as we started moving up, we increased the growth rate year after year. Again, that is genetics. ครับก็ CP ก็ได้ใช้การปรับปรุงและก็เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์กุ้งมาตามลำดับปีต่อปีนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าในการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมองใน2ประเด็นแรกก็คือ performance ซึ่งเป็นการเจริญเติบโตอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการมองในเรื่องของความแข็งแรงซึ่งอาจจะเป็นความทนทานโรคหรืออัตรารอดนะครับซึ่งจากกราฟนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวสายพันธุ์กุ้งที่พัฒนาก็จะมีการเติบโตที่ดีขึ้นนะก็จะแสดงให้เห็นว่าสามารถเลี้ยงได้160 กรัมนะครับในเวลา180 วันแล้วก็ในผลผลิต5 ตันต่อเฮกตาร์นะครับครับ yes. Robustness. That's the shrimp's capacity to maintain high health in an adverse environment. Things that we normally relate with robustness would be lack of inbreeding, more heterozygosity, a strong innate immune system, and probably more important than anything else in terms of robustness is proper pond management. ครับก็ในประเด็นของความแข็งแรงของลูกกุ้งนะครับก็นอกเหนือจากในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์แล้วนะครับในมุมมองของการปรับปรุงพันธุ์ยังต้องมองถึงในเรื่องของการผสมเลือดชิดนะครับแล้วก็ความหลากหลายของพันธุกรรมแล้วก็การที่จะมียีนต่างๆเข้ามาผสมกันรวมทั้งการที่จะทำให้เขามีระบบภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดการบ่อนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็นำมาสู่การที่จะทำให้ลูกกุ้งมีความแข็งแรงหรืออยู่ในสภาพที่เราเรียกว่า high health หรือว่ามีสุขภาพในระดับสูง Now here I show what happens when you stock the CP Win and the Turbo in the same pond, but the pond is of good condition. Essentially, Turbo wins. So here we genotyped all the families of Kong and Turbo, threw them into the same pond with the same environment, and what you found was pretty much equal survival between the two, but the Turbo has larger sizes. So in this case, you would want to stock Turbo. If the pond conditions had been poor, we probably would have seen the Kong have higher survival, even though the sizes would not be as good. So in that case, you would want to stock the Kong. ตรงนี้ก็จะเห็นว่า performance ของการเลี้ยงนะครับของกุ้ง2 สายพันธุ์คองกับเทอร์โบนะครับซึ่งตัวเทอร์โบเนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อเมื่อเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเพราะฉะนั้นในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีก็ยังสามารถที่จะใช้สายที่เรียกว่าคองได้นะครับ yes And genetics cannot operate without being in the body of a PL. So we can take great genetics, and if it is not incorporated into a healthy PL, you're not going to see great genetics. So it's not just the genetics, it's the genetics incorporated into a healthy post-larvae. ครับก็ในรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพของลูกกุ้งนะครับซึ่งคุณแมคอินทอชก็ได้สรุปว่าประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการเติบโตหรือความทนทานของกุ้งเนี่ยในการเลี้ยงมันละเลยในประเด็นของสุขภาพของลูกกุ้งไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหมายว่าถ้าหากเราใช้ลูกกุ้งที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยก็
สายพันธุกรรมก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย And so here we show both the monodon and the vanami in healthy bodies. Very uniform distribution, and the growth rate of the PL is extremely fast. That's a healthy PL containing good genetics. ครับก็ในภาพนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่ากุ้งที่สุขภาพดีก็จะต้องมีตัวที่สม่ำเสมอแล้วก็มีการเติบโตที่ดีในระบบการอนุบาลนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นนิยามว่าเป็น PL ที่มีสุขภาพดีครับ Now the super win, this is the robust stock theoretically. It also has some white spot tolerance. So we see on the left basically increasing white spot survival under a challenge as we take the generations out. The blue is the turbo. It stays about 30-35% survival. Whereas the white spot tolerant strain, we've increased up to close to 90% under a constant challenge. Now, let me say this. It is a tolerance, it's not a resistance. I can break down any tolerance given enough and a bad enough condition. So under a good condition and a reasonable amount of pathogen, we get some tolerance. But that doesn't mean it's absolute. White spot can still kill if that tolerance is broken down. ครับก็ในสายที่ CP เรียกว่าซูเปอร์วินนะครับก็จะเป็นสายที่มีความแข็งแรงนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องมีการนำไปเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในส่วนของการทดลองเราก็จะเห็นว่าในส่วนที่มีการทดลองเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากุ้งทั้งสองสายเนี่ยมันก็จะมีสองลักษณะควบคู่กันไปขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลี้ยงในสภาพแวดล้อมใด And the trade-off is with growth. On the right, you can see the turbo is the fastest grower. The super win is a moderate grower compared to the original vanami imported into Thailand, or what would be akin to a South American vanami. ครับก็ในภาพขวาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าวานาไมด์ดั้งเดิมที่เราเคยนำเข้ามาเมื่อเปรียบเทียบกับเทอร์โบกับซูเปอร์วินเนี่ยก็จะมีลักษณะของความแข็งแรงในเชิงของอัตรารอดที่ต่างกันนะครับครับก็สองอย่างมันก็จะดีกว่าออริจินอลนะครับ Okay, so this is the super fast. So again, the red line is the super fast. Volt is the same thing as super fast. And the green line is the turbo. So one is a direct stock, one is the juvenile. So you can see the Bolt gives maybe a 20% bigger size at the end than the turbo, if the conditions are good. ครับก็ในภาพด้านซ้ายนะครับก็คือว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับตัวที่เราเรียกว่าสายพันธุ์ที่เรียกว่าบอทนะครับกับสายพันธุ์ที่เรียกว่าเทอร์โบนะครับก็เส้นสีแดงก็จะทำให้เห็นว่ามันสามารถโตได้ดีกว่านะครับก็60วันก็ได้ประมาณ40ตัวนะครับ Now, Superfast was developed for those indoor ponds of Europe and the United States. So let's show some results from a German farm. This farm is stocked at 600 per square meter. All of the other stocks they had tried, again, this was not our data, this is their data. Many of the world's stocks are represented there, but the Superfast is that one distinctive line that goes almost straight up. So at these super intensive, very controlled conditions, this shrimp is by far the superior shrimp in the world. ครับภาพที่เห็นก็จะเป็นการเลี้ยงกุ้งในระบบ Indoor Super Intensive นะครับเราก็เห็นว่าในจุดที่มันกระจายเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกุ้งทั่วๆไปซึ่งก็จะมีหลายค่ายนะครับนะแล้วก็ในส่วนเส้นสีฟ้านะครับก็จะเป็นperformance ของ Super Win ในเรื่องของการเติบโตเราก็เห็นว่ามันจะโตเร็วกว่าครับ Now here's the question that we're all asking, or I'm asking. Has genetics failed or has our management failed? Last summer, I got information that basically our genetics were failing. Other companies were better than us. And I actually chastised my team. I said, look, you're letting us down. You're not getting the job done. But then I took a step back and I looked at it. I looked to see really have our genetics failed or has something else failed in the system.
And the conclusion that I came to was our genetics are as good as ever. It's something else has failed in the system, basically being management. ก็ตอนหลังที่มีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงล้มเหลวอ่ะก็จะมีคำถามว่าความล้มเหลวนี้เกิดขึ้นจากพันธุกรรมหรือเกิดจากการจัดการนะครับเขาก็ได้กลับไปคิดทบทวนนะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วข้อสรุปก็คือว่าความล้มเหลวเนี่ยเกิดขึ้นจากการจัดการมากกว่าทางด้านเจเนติกOkay, genetics must be managed. This is a theme that I want you to take home. Genetics must be managed. Now, under that theme, my other sub-theme is, let's go back to 2010. 2010, a lot of young people here, maybe you don't remember 2010. There's some older people here. We remember 2010. 2010 is when Thailand ruled. Highest production in the world. Everybody came to Thailand to learn. We were on top in 2010. So what did we do in 2010? I looked at our stocking rates, 75 to 100. Today I put it up 350 or 450. Survival was 85 to 90% in 2010. Now it's probably below 70% in most cases. Our ADG was 0.19. Today the ADG is 0.29. Now that's genetics. Genetics has improved in that factor. Survival, basically we get back to that. That's going to be carrying capacity. How much biomass in the pond for the conditions you have. Mean body weight, we were 14 to 18 gram harvest in 2010. Today we're more like 24 grams. FCR was 1.5 in 2010 and today we're probably over 1.5. But the big statistic, the highest cost to Thai shrimp farming today, the highest cost to Southeast Asian shrimp farming today is the failure rate. We had low failure rate in 2010. We have high failure rate now. That is a higher cost than feed, that is a higher cost than PLs, that is a higher cost than labor. It's all about failure rates. And until we learn to get the failure rate down, we're going to have high cost and more failures. The other thing, 2010, we basically were using Dipterex to control white spot carriers. Now we use chlorine. Probiotics, minimum probiotics in 2010, lower cost. Now we use more. Maximum feed rate was 250 kilograms, and I've got this per hectare or per unit, and today it can go to 800 kilograms. So I created a statistic that I use to compare, and that is the aeration to feed input per horsepower. In 2010, it was 7 kilograms of feed per horsepower in a pond. Today, it's 9.5. There is the big difference. We are ruining the environment of the pond with too much feed relative to what we're doing. We have to understand this or no genetics are going to work. ครับก็ตรงนี้ก็อธิบายว่าจริงๆพันธุกรรมเนี่ยจะจัดการได้ดีมากน้อยแค่จะส่งผลของได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการจัดการก็คุณโรบินก็ได้เปรียบเทียบข้อมูลที่มีอยู่นะครับในปี 2010 กับ 2021 ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นว่าตัวแปรการเลี้ยงกุ้งทุกตัวเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราเพิ่มความหนาแน่นของการเลี้ยงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้การเลี้ยงของเราล้มเหลวจาก 2010 เนี่ยล้มเหลว น้อยกว่า 5% นะครับตรงนี้ก็จะมีมากกว่า 25 นะซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เห็นว่ารูปแบบการจัดการอ่ะมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดความล้มเหลวนะแล้วก็ในด้านขวามือก็จะเป็นคอลัมน์ที่เปรียบเทียบถึงรูปแบบวิธีการจัดการบ่อนะในปี 2010 เนี่ยก็จะใช้ดิปเทเล็กนะแล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีการใช้อาหารในปริมาณน้อย250นะครับใช้พลังงานก็แอเรเตอร์7แรงม้าต่อการผลิตกุ้งนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ 2021 เนี่ยมีการเปลี่ยนมาใช้คลอรีนกันมากขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็การใช้พลังงานก็จะมากขึ้นอาหารก็จะใส่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของพลังงานตัวนี้มันก็จะสูงขึ้นดังนั้นความล้มเหลวต้นทุนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เนื่องจากรูปแบบของการจัดการเป็นหลักไม่ได้อยู่ที่ตัวแปรเจเนติกเป็นด้านหลักครับ So let's think about it. We're stocking twice as many shrimp with a shrimp that grows twice as fast.
growth equals feed. You don't grow without feed. So if you're growing twice as fast with twice as many shrimp, you're feeding 4 times more feed into the pond. And it clearly has exceeded what the pond can hold. ก็ยกตัวอย่างในกรณีว่าถ้าพันธุกรรมของกุ้งเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้เป็น2เท่าการที่เราจะใส่อะไรเข้าไปต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็มันก็จะเพิ่มขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าตัวระบบบ่อของเกษตรกรเนี่ยจะสามารถที่จะรองรับได้หรือไม่ So you can repeat, no genetics overcomes pond environment capacity issues. There's nothing we can do to overcome a pond capacity issue. So here I basically give an example of what would be successful and probably higher failure rates. The stocking rate is moderated, the aeration is proper, and the maximum biomass per hectare is like 30 tons per hectare or 5 tons per rod. And they would all have toilets. But it is about moderating that biomass and that feed rate, which is the difference between today, where we don't moderate, and the past, where it was moderated not because we didn't want to, but the shrimp grew slower, they required less feed, and so we didn't reach that capacity that failed. ครับก็ในสไลด์นี้ก็จะสรุปว่าเจเนติกเนี่ยไม่สามารถเอาชนะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพรหรือว่า enrollment capacity ก็คือความสามารถของบ่อในการรองรับการผลิตกุ้งหรือความสามารถของสภาพแวดล้อมในการรองรับการผลิตกุ้งนะซึ่งก็จะมีข้อมูลที่ให้เห็นถึงบ่อที่เลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็บ่อที่เลี้ยงแล้วมีเปอร์เซ็นต์การความล้มเหลวสูงนะครับเราก็จะพบว่าตัวที่เป็นประเด็นก็คือการปล่อยกุ้งในความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะทำให้มีถึงแม้ว่าจะได้ผลผลิตที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าการปล่อยกุ้งแน่นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสล้มเหลวได้มากกว่าครับ I would argue that social media should praise low failure over high yield. So if we can get our aim correct, that low failure is what we praise instead of high yield, Thailand can come back. ครับก็คุณโรบินก็เชื่อว่าถ้าหากว่าเราสามารถลดความสูญเสียได้เราก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตของเราได้นะครับแล้วก็การผลิตกุ้งในประเทศไทยก็จะคืนมานะครับ Again, just a re-expression of the same theme, advanced genetics must be managed. I think this is one of the first slides I probably showed in 2004. You have the same watermelon genetics, but if you give one proper management, you get big, and if you don't give any management, you get small. So you have to have management. Management must be targeted to fulfill the requirements of new stocks. As we change the genetics, so must change management. I can tell you the story of 2005, 2006, when I was telling management they grow faster, but management says, no, they don't grow faster. And so they gave me a farm to prove that it grows faster. Well, you have to change the management. We had to increase feed rates. We had to increase aeration. We had to change the management to meet the genetics. And when you did that, all of a sudden, the shrimp were growing twice as fast. As we change the genetics year to year, we must change the management to meet the requirements. ก็ในสไลด์นี้ก็จะพูดถึงว่าพันธุกรรมที่มีการปรับปรุงอย่างดีนะครับก็จะต้องถูกจัดการในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็โชว์ในรูปของแตงโมถ้าสมมุติว่าเราใช้พันธุกรรมเดียวกันแล้วก็จัดการต่างกันพันธุกรรมนี้ก็จะแสดงออกต่างกันนะซึ่งตัวประเด็นก็จะอยู่ที่ว่าตัวการจัดการเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าเติมเต็มนะครับประสิทธิภาพของพันธุกรรมได้นะครับในส่วนที่สองก็คือว่าในการจัดการเนี่ยก็สามารถที่จะเช่นการลดความเครียดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดไว้เป็นเป้าหมายนะแล้วก็เขียนว่าความทนทานนะครับก็ไม่สามารถไม่มีความทนทานใดที่จะสามารถชนะความเครียดที่มันสุดโต่งไปก็คือความเครียดที่มากเกินไปต่อให้ทนแค่ไหนก็ทนไม่ได้นะครับแล้วก็แนะนำว่าการลงกุ้งเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึง carrying capacity ของระบบที่เราเลี้ยง CP clearly has failed in educating you as to what these stocks require and don't require. So in the future,
we're going to do a better job so you know how to manage an advanced stock. ครับก็ตรงนี้ก็ทาง CP ก็ได้จับเป็นประเด็นในการเรียนรู้แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยองค์ความรู้ด้านการจัดการเหล่านี้มันก็จะชัดขึ้นเช่นครับโอเค Okay, shrimp stresses make the shrimp more susceptible to disease. The pathogen is not a disease. When I go to South America, I can find every pathogen of Asia in Ecuador, but they don't have disease. The pathogens are there, no disease. What's the difference? It's stress. Now, if I go to South America and I build, and we built 2 Asian-style farms that have high density, you get the same diseases as in Asia. So it's not the stock, it's not the pathogen, it is the stress that's creating our issues. ครับก็ในสไลด์นี้ก็ได้พูดถึงในเรื่องของความเครียดในระหว่างการเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็จะทำให้กุ้งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคได้มากขึ้นก็มีการทดสอบในเรื่องของการใส่ความเครียดเข้าไปนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของการติดเชื้อและอัตรารอดนะครับก็จะพบว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความเครียดที่เราใส่เข้าไปนะความเครียดเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ low pH ไนไตรท์การเปลี่ยนแปลงของ pH แล้วก็อุณหภูมิอะไรต่างๆตามสไลด์เนี่ยครับ So this chart here shows EMS challenge. With stress, there's no mortality from EMS. If I add an artificial stress with a little bit of nitrite, now you see mortality in all families. Stress is key. ครับเพราะฉะนั้นก็ในการทดลองเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าเรามีแต่เชื้อโรคอย่างเดียวไม่มีสเตรสนะครับก็การรอดเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่แต่เมื่อมีสเตรสขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างเช่นกรณีของการใส่ไนไตรท์อัตรารอดก็จะต่ำลงอย่างมากมายครับ Next. Now disinfection also came to Thailand with chlorine in 2013, 2014. Before that we used Dipterex. We had our 90% survivals. We had low failure rates. But with EMS, the bandwagon was we have to kill everything. Well, did it really work out? This pond in China was probably 2011, 2012 when China was getting wiped out with EMS, and the Chinese were basically turning their ponds into swimming pools. But they still died of EMS. So was chlorine really a solution for EMS? I don't think it has worked out, and I think when you look beneath the surface, it may have created more problems than it solved. ก็ในสไลด์นี้ก็ได้พูดถึงว่าการฆ่าเชื้อมากมายนะครับก็จะทำให้เกิดผลลบต่อไมโครไบโอมก็คือจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบบ่อเลี้ยงนะครับซึ่งได้ยกตัวอย่างบ่อในประเทศจีนว่ามีการฆ่าเชื้อจนน้ำเกือบสะอาดเหมือนในสระว่ายน้ำนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะรอดพ้น EMS ได้เพราะฉะนั้นก็มองว่าในเรื่องของการฆ่าเชื้อโดยใช้คลอรีนเนี่ยก็น่าจะไม่เป็นผลดีI mean, I could go through so many examples. In Vietnam, our farm was dying of EMS. They started at 20 ppm, 30 ppm, 40 ppm, 100 ppm. They still died. Clearly, that wasn't a solution. ก็ยกตัวอย่างในประเทศเวียดนามก็เมื่อการฆ่าเชื้อคิดว่าไม่ได้ผลก็ไปเพิ่มความเข้มข้นแต่ก็ยังไม่ได้ผลอยู่นะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าประเด็นปัญหาเหล่านี้ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักที่เราอาจจะยังจัดการผิดพลาดอยู่So a new notion of biosecurity. It used to be in the early days, biosecurity was exclusion. We excluded the pathogen because you could. Today, biosecurity should be more holistic. And the biosecurity should be aimed at reducing stresses because you're not going to get rid of all the pathogens, all the bacteria, all of the parasites, all the fungus. You're not going to exclude this. Stress is the key to controlling the diseases.So the definition of biosecurity is more encompassing than just exclusion. It is reducing stress so that in the presence of moderate pathogen, you still do not get disease. ก็ในสไลด์นี้ก็ได้พูดถึงในเรื่องของ2คีย์เวิร์ดตัวแรกก็คือ biosecurity แล้วก็
ในตัวที่2ก็คือเป็นเรื่องของสเตรสแล้วก็บอกว่าการที่เราเน้นใน biosecurity อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะป้องกันโรคได้นะตัวสเตรสต่างหากที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้กุ้งอ่อนแอแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะมีระบบ biosecure มันก็จะทำให้ติดเชื้อได้ So, in conclusion on this part, I know we can be successful in Asia again. We have to get back on the right track. So, this is basically data from small farms in Charoen, moderated their stocking density. Their growth is spectacular. Survival rates, again, are above 90%. Yield, okay, it's not 50 tons per hectare. It's 15 to 30. When you're growing at this efficiency with no failures, you're still going to make a lot of money at that. So by moderating, farms can still be very, very successful. ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างการเลี้ยงกุ้งที่ประสบความสำเร็จในเอเชียตัวนี้ก็หมายถึงว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งที่ฉะเชิงเทรานะครับก็ประเด็นหลักก็คือว่ามีการปล่อยกุ้งลดความหนาแน่นลงนะครับก็อยู่ที่50ถึง100ตัวต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็ตัวอัตรารอดก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะได้ผลผลิตแล้วก็เลี้ยงได้ประมาณ3ขอบต่อปีนะครับ Here's a copy of the one farm that basically has had success for several years by, again, reducing the stocking rate to within the carrying capacity of the pond, increasing the aeration, survival, again, 92%, FCR is 1.15, harvest greater than 30 grams in 82 days. This makes money. This is actually lower cost than Ecuador. Ecuador is the competitor. They produce 1.3 going to 1.5 million tons per year. They call the shots. If you don't compete, you don't compete. But we can compete. The better farms in Thailand are highly competitive with Ecuador. ครับก็นี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่างฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยก็จะมีการปล่อยกุ้งที่ความหนาแน่นสูงแล้วก็อัตรารอดสูงนะจัดการ FCR ได้ดีนะครับมีการให้เครื่องตีน้ำที่เพียงพอนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงกุ้งได้ใหญ่ได้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโมเดลที่จะไปต่อสู้กับเอกวาดอร์ได้ So I'm going to make a statement here. You can disagree with it, but I like my logic. CPF leads the world in broodstock development. And how do I know? Because I know how many broodstock companies borrow our stocks. And I know there's not one broodstock company in the world I wish to borrow from. We are the best. Everybody wants it. ครับก็ตรงนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของมุมมองของ CP ที่มีต่อการผลิตพ่อแม่พันธุ์ในระดับโลกนะก็มองว่า CPF เนี่ยก็จะเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตนะแล้วก็มองว่าเจเนติกกุ้งนะครับก็ CP เนี่ยไม่สามารถที่จะไปยืมเจเนติกมาจากใครได้แต่ทุกคนสามารถยืมเจเนติกจาก CP ได้อันนี้ก็ตามที่เขียนไว้ So the largest issue for me and other legitimate broodstock growers is theft, loss of intellectual property. We within CP, and I'm sure other companies that are legitimate also, ask the question, why do we spend millions of dollars and years of development when overnight it can be lost? And then the competitive advantages that theoretically you're developing are gone at no expense to the others. It is a large issue. And it is starting to affect CPF. Can we continue to lead with broodstock if it's stolen overnight and we have no advantage and our competitors have no cost? It's something to think about. It's something we think about. ครับก็ตอนนี้ก็ CP ก็ได้มองในประเด็นว่าในการเดินต่อไปเนี่ยในการผลิตพันธุ์กุ้งซึ่งมีเจเนติกดีขึ้นเนี่ยก็จะลงทุนมากนะครับเพราะสิ่งที่ดูก็คือว่าเราจะปกป้องสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิด
การลงทุนที่คุ้มค่า So we've been working with API. I think Robin Pearl is over there. He runs API, president, and doing a lot of genetic testing on our stocks and some other stocks to see how they play out. So here you can see our stocks. We have 4 sub-programs, and you can clearly see 4 programs differentiated in this analysis. ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ในด้านของโมเลกุล่านะครับก็จะพบว่ากุ้งของตัว CP เนี่ยก็จะมีเฮกโซไซโกซิสที่ไม่แตกต่างจากกุ้งสายพันธุ์อื่นที่ใช้กันทั่วโลก Now on the left there's a measurement of heterozygosity. That's a kind of an indirect way of saying maybe inbreeding or some factor related to that. And you can see, even though we have maintained these populations for over 20 years, we've done a pretty good job of reducing the inbreeding and maintaining heterozygosity against everybody else in the world. Even Ecuador is not much better than what we are. Actually, they're not better than us. And they haven't maintained populations for 20 years. ครับตรงนี้ก็คือว่าถึงแม้ว่า CP จะทำระบบปรับปรุงพันธุ์มานานแล้วนะความแตกต่างในเรื่องของเฮกเทโรไซโกซิสซึ่งเป็นในลักษณะการผสมของยีนที่มาจากการปรับปรุงพันธุ์ในแต่ละรุ่นนะก็ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นครับ Now this was an analysis we did with our molecular geneticists in China. This was like 4 years ago. And you can see here that Ecuador, those are the triangles in red, are distinct. And the other triangles and circles are CP stocks. Clearly, we have a large amount of heterogeneity within our populations, more than even Ecuador 4 years ago. ก็สไลด์นี้ก็จะแสดงให้เห็นในเรื่องของการวิเคราะห์ในเชิงของความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกุ้งนะครับก็ใช้เทคนิคการวิเคราะห์แล้วก็พบว่าในกุ้งของ CP นะครับก็จะมีความหลากหลายที่สูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกุ้งทางอเมริกาใต้ Now this is today. This is done just in the last 6 months or so. First, the middle one where it says red is competitor 2. You see the green? That's API. That's an honest program. They're their own population. They don't intermingle. But if we look at the red, the rest of those are all CP, intermingled in CP. Competitor 1, intermingled in CP. Competitor 3, the yellow ones, intermingled in CP. It's not distinct like the green API. Basically, what a geneticist would tell me from this is we can produce the white, but the white can't produce us. It's within us, not outside of us. ตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของการที่จะรวบรวมจีนเข้ามาอยู่ในพันธุกรรมกุ้งของ CP ภาพทั้ง3ภาพก็จะแสดงให้เห็นว่า CP เนี่ยมีการรวบรวมฐานพันธุกรรมกุ้งที่มากกว่านะครับนั่นหมายถึงว่ากุ้งสายพันธุ์ของ CP สามารถที่จะผลิตสายพันธุ์ใดๆออกมาก็ได้ในขณะที่กุ้งสายพันธุ์อื่นไม่สามารถที่จะผลิตตามความสามารถของพันธุกรรมที่ได้รวบรวมไว้ในกุ้งของ CP And so final slide, regaining the mojo. Where did our mojo go? 2010 we had mojo. What is mojo? Mojo is winning. Mojo is ruling. Mojo is excitement. Mojo is saying second to nobody. We need to regain our mojo because it's no fun when you don't have the mojo. And that's the one thing I really regret, and that Thailand has completely lost our mojo. So as a final thought, let's regain our mojo and become powers in the world again. Thank you. ครับก็สุดท้ายก็คุณโรบินก็ได้ฝากไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยเราสูญเสียโมโจไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็โมโจนี่ก็หมายถึงว่าการที่เราเป็นหนึ่งอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าการที่เราไม่เป็นรองใครนะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะนำโมโจกลับมาในประเทศไทยครับขอบคุณครับ